Siwmai a chroeso i'r Ysgol Ddigidol. Yn y fideo yma, ry'n ni'n mynd i fod yn defnyddio app am ddim, y Wick Editor, er mwyn creu animeiddiadau ffrâm-wrth-ffrâm. Fel ddwedais i, mae app The Wick Editor ar gael i ddefnyddio am ddim ar y we. Felly dyna gyd ti angen yn ychydig er mwyn dilyn y wers yma yw teclyn digidol, rhywbeth fel Chromebook yn ddelfrydol a chysylltiad i'r we. Er mwyn agor app The Wick Editor, dyna gyd ti angen i chi wneud yw lliwio i wefan wickeditor.com. Nawr, os ych chi'n mwynhau y wers yma sy'n rhad ac am ddim, fi'n siŵr hefyd byddwch chi'n mwynhau y gwersi codio sydd ar gael ym mhecyn codio un yr Ysgol Ddigidol. Nawr, os hoffech chi gael blas o'r pecyn codio un yna yn rhad ac am ddim, dyna gyd sy'n angen i chi wneud yw clicio'r ddolen o dan y fideo neu dilynwch y URL sydd ar waelod y sgrin nawr. Iawn te, nôl at y Wick Editor a draw yn ni i'r cyfrifiadur er mwyn dechrau animeiddio. Ar dudalen cartref Wick Editor, cliciwch yn y botwm gwyrdd sy'n gweud Launch Web Editor. Bydd yr app yn llwytho, just cliciwch ar y botwm gwyrdd eto Try It. Mae'r app yn syml iawn i ddefnyddio. Ar y top yr ochr chwith, dyma'r adnoddau sydd ar gael i ni fan hyn, y tools. Yna ar y gweilod, dyma'r linell amser, y timeline. Allwch chi weld y fframiau unigol fan hyn. Nawr, yn automatic, mae 12 fframm, 12 fframm yn gwneud un eiliad o animeiddiad. Felly, er mwyn creu un eiliad o fideo, bydd angen i ni dynnu 12 o luniau gwahanol yn y ffenestri bach yma ar waelod y sgrin. Mae'r linell goch yma, y pen chwarae, yn dangos 4 fframm i ni ar hyn o bryd. Felly, wrth gwrs i ddechrau, ni'n mynd i fod ar fframm un 1. Ar y top ar yr ochr dde, fe welwch chi botymau pwysig copy a paste. Y byddwn ni'n defnyddio reina yn y fideo yma. Y bin, os ych chi moyn dileu rhywbeth. Ac yna undo a redo er mwyn camu yn ôl os ych chi'n meddwl bod chi wedi gwneud camgymeriad. Neu camu ymlaen os ych chi'n meddwl bod chi wedi camu yn ôl ar gamgymeriad. Iawn, dewch i ni gael bwrw ati te. Felly, yn y fframin cynta, i ni yn mynd i dynnu llun person brigau. Felly, fi'n mynd i ddechrau bant gyda'r pen. Felly, er mwyn creu pen, dwi'n mynd i ddefnyddio yr arf elips, cylch. Nawr, dwi'n mynd i greu person brigau lliw D, felly mae'r lliwiau yma yn iawn fel maen nhw. Felly, er mwyn tynnu llun y pen, dwi'n clicio ac yn llusgo er mwyn creu cylch. Yna, dwi'n mynd i greu gweddill y corff gan ddefnyddio llinellau. Felly, er mwyn gwneud hynny, dewiswch yr arf llinell. Nawr, ar hyn o bryd, mae trwch y linell yn un pixel, felly mae'n weiren denau iawn. Newidwch hwn i tua 5 neu 6, rhywbeth fel yna, ac fe welwch chi bod ni'n mynd i gael llinell drwchus. Er mwyn creu y corff, dwi jyst yn clicio ble dwi moyn i'r linell i ddechrau, llusgo a gollwngau i fynd. Yna, er mwyn creu y goes sydd yn mynd i fod yn ymestyn ymlaen, dwi'n clicio eto, clic, gadle fynd, clic, gadle fynd, clic, gred, a nawr dwi'n mynd i wneud y goes sy'n ymestyn yn ôl, felly, clic, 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 iawn, a nawr y breichiau. A fel chi'ch chi gweld, dwi'n mynd am osgo agored iawn fan hyn. Fel bod ni'n cael cyferbyniad da rhwng yr osgo yma a'r un ni'n mynd i wneud yn y fframin nesaf. Nawr, mae ymherson ni tymor bach yn rhy uchel fan hyn, dwi'n moyn bod e lawr ar y llawr. Felly, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw defnyddio yr arf y pwyntydd, y cursor, fan hyn. A dwi'n mynd i lusgo bocs dros y cyfan, cydio yn y person yma wrth i ben, a llusgo fe lawr i'r llawr. Great. Nawr, dwi'n barod nawr i greu yr osgo nesaf. Felly, er mwyn creu y fframau nesaf, beth sy'n angen i chi wneud yw clicio ar y botwm plus yma ar gyfer fframau rhif 2. A dyna ni, ni nawr ar fframau rhif 2, a fel chi'ch chi gweld, ni wedi cael taflen wag o bapur. Nawr, does dim angen dechrau o dechrau. Dwi'n mynd i fynd nôl i fframau 1. Dwi'n mynd i unwaith eto, neu'n siŵr bod fi defnyddio'r pwyntydd, y cysau, llusgo bocs dros y person brigau, ac yna dod draw i'r top i'r cornel ochr dde, copi. Nawr, allai chi ddefnyddio Control C, os ych chi'n defnyddio llwybrau byr ar y bysellfwrdd. Nôl i fframau 2, ac yna clicio ar
paste. Y broblem gyda hwn yw, dwi ddim yn gwybod nawr ble oedd y person brigau yn y ffram blaenorol. Felly, beth sy'n gallu helpu ni pan ni'n animeiddio yw hainau troloiw, onion skinning. Nawr, be mae hwn yn mynd i wneud yw dangos cysgod i ni o beth oedd i weld yn y fframau blaenorol. Felly, os dwi'n clicio ar hynna, chi'n gweld ni'n gallu gweld cysgod ble oedd yn person ni yn ffram unrhyw un. Dyna fe fyna, ffram unrhyw un, ffram unrhyw doi, felly gweld i gysgod e. Felly, dwi'n mynd i ddewis y person brigau, dod nôl draw, a gorgyffwrdd y pen ychydig. Chi'n gweld mae'r pen yn gorgyffwrdd gyda ble oedd e. Iawn, nawr, i'n hapus gyda hwnna o ran lleoliad, ond mae eisiau nawr i ni i addasu yr coesau a'r breichiau. Felly, er mwyn gwneud hynny, mae eisiau chi ddefnyddio yr arf yma, path cursor, pwyntydd llwybrau. Iawn, gyda hwn i fi'n gallu cydio yn narnau corff y person a symud nhw'n rownd. Felly, fel chi'n gweld, dwi'n mynd nawr o osgo agored iawn i osgo caeedig. Nawr yn bod ni wedi creu y ddau osgo cyntaf yn ffram 1 a ffram 2, dyna gyd ni'n gorfod wneud nawr yw copio a pasto y ddau osgo yna i fewn i'r fframiau sy'n dilyn. Felly, mae yr odrifau yn mynd i ddefnyddio yr un osgo, felly 1, 3, 5, 7, 9 ac yn y blaen, ac mae'r eilrifau yn mynd i ddefnyddio yr un osgo, 2, 4, 6, 8, 10. Ac yn y blaen. Dewch i fi ddangos i chi beth i fi'n meddwl. Yn ffram 3, ry'n ni moyn copi o beth oedd yn ffram 1. Felly, na i glicio nôl i ffram 1, dewis arf y pwyntydd, llisgo bocs dros y cyfan, copi. Nôl â fi i ffram 3, paste. Wrth gwrs, i ni moyn bod yn person ni o flaen ble oedd y person yn ffram 2, felly dwi'n symud y cyfan draw. Mlaen y fi te, yn ffram 4, dwi'n moyn copi o ffram 2. Felly nôl y fi ffram 2, defnyddio arf y pwyntydd, copi, nôl i ffram 4, pasto, llisgo mlaen. Nawr, dewch ni gael troi yr onion skinning i ffwrdd fel bod y cysgodion yna yn diflannu. A'i nôl i'r dechrau a clicio nawr ar y botwm gwyrdd er mwyn chwarae yr animeiddiad. A fel allwch chi weld, mae'n person brigau ni yn dechrau edrych fel bod e'n rhedeg ar draws y sgrin. Cool, nag yw e? Iawn, felly, eich tasg chi yw i gario mlaen gyda'r broses yna yn copio'r fframiau 1 a 2, tan bod eich person brigau chi'n cyrraedd hanner ffordd yn gros y sgrin, ac yna, o hanner ffordd yn gros, licen ni i chi ddefnyddio'ch dychymyg. Beth mae'r person brigau mynd i wneud nesaf? Ydw i'n mynd i hedfan i ffwrdd? Ydw i'n mynd i wneud olwyn cart? Ydw i'n mynd i wneud rhywbeth o gymnasteg? Ydw i'n mynd i dyfu y denydd a hedfan i ffwrdd? Ydw i'n mynd i balu twll yn y ddeiar? Ydw i'n mynd i jwmpo yn y car a gyrru bant? Mae lan i chi a'ch dychymyg beth sy'n digwydd i'r person brigau yma o'r hanner ffordd ymlaen. A fi'n disgwyl mlaen i weld eich syniadau chi. Ar gyfer yr enghraifft yma, mae'n person i jyst yn mynd i redeg i ffwrdd o ochr draw y sgrin. Felly na i hwnna nawr. Dyna ni, fel chi'n gallu gweld, dwi wedi cwblhau'r animeiddiad gyda'r person brigau'r redeg'r holl ffordd yn dros y sgrin. Nawr, os chi'n barod i rannu hwnna, beth sy'n eisiau chi wneud yw clicio ar botwm yng nghornel y sgrin ar ochr dde sy'n dweud export er mwyn allforio'r prosiect. Nawr, ar gyfer prosiect byr fel hyn, mae allforio fel GIF yn ddelfrydol. Felly rowch enw i'r prosiect fan hyn, ac yna cliciwch ar y botwm export GIF. A dyna ni, fe welwch chi hwnna wedi lawrlwytho i waelod ffenest Chrome, allwch chi roi hwnna ar Google Classroom, roi fe ar eich Google Slides, neu hyd yn oed ei gynnwys e ar ddogfen yn rhywbeth fel J2E5 ac yn y blaen.
Dyna ni te. Athrawon, fydden ni'n dwlu gweld yr animeiddiadau mae'ch disgyblion chi wedi creu. Felly, os allech chi dagio'r ysgol ddigidol mewn unrhyw bostiad chi'n roi lan, neu danfon nhw ata i'r cyfeiriad e-bost, bydde hwnna'n wych. Fydden ni wrth fy modd yn cael gweld nhw. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r weithgaredd yma. Cofiwch hefyd, os hoffech i'r sampl am ddim yna o becyn codio 1, dyna gyd sy'n rhaid chi wneud yw dilyn y ddolen ar waelod y sgrin nawr. Welai chi te yn y fideo nesaf. Hwyl am y tro.